Nyob zoo cov niam cov txiv thiab ib tsoom me phooj ywg hmov tshua sawv daws txhua txhua tus, kuv yog niam xib hwb Nom Vaj Thoj. Kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua txhua tus txhawb txhawb nqa kuv cov tuaj tshiab tuaj qub huv tib si nawb cov me phooj ywg. Nim no sawv daws txaus siab mus saib rau tom Facebook lawm xwb, ces sawv daws tsis tshua los saib nyob rau hauv YouTube hais txog kev kawm tshuaj los yog lwm yam tseem ceeb uas tej yam tseem ceeb na, sawv daws nyiam mus mloog kev lom zem kev sib ntaus sib cav sib ceg ntau lawm. Ces yog li ntawd peb cov laus no qaug qaug zog ces peb xav tias tej zaum sawv daws yuav tsis xav kawm tej tshuaj Hmoob no lawm. Yog tus nyob rau lub teb chaws vam meej ces tej zaum yuav mus ntsib kws kho mob ntau, ho cov nyob rau lub teb chaws toj siab tej no ces tej zaum nej ib txhia nej tsis tau hnov neeg sib cav sib ceg los yog neeg sib thuam, ces nej mus mloog no na yom, ces tej no ces yuav ua tau rau yus kawm tsis tau dab tsi, kawm qhov phem xwb, ces nej yuav tsis los kawm qhov zoo thiab no na, kuv pom tau li ntawd. Ces yog li ntawd kuv thiaj li muab kuv tej tshuaj tso tseg zuj zus, kuv tsis los tham lawm. Tiam sis kuv xav hais tias nyob nyob mam los tham me ntsis, nyob mam los tham me ntsis seb nej puas caum thiab nej puas mloog. Yog nej leej twg tuaj tshiab nyiam thiab no ces kuv hais tas pab tsa taub ntiv tes thiab subscribe pub na, ho muab share rau nej tus Facebook nej thiaj tau kawm, los yog rau nej cov phooj ywg, es nej cov uas tsis muaj kws kho mob kho ces yus tej me tshuaj no yuav tau cog thiab. Cov soov no muaj ib co yog soov nyeg, ib co yog soov qus no, nej pom tus ntsuab ntsuab ces soov qus xwb, ho tus liab liab ces soov nyeg na. Qhia li no rau nej, yog nej cog tsis tau tus liab, tus liab mas yeej tsis tshua muaj na. Yog tias nej cog tsis tau tus liab ces nej siv tus ntsuab xwb los yeej pab tau rau nej ib yam nkaus na. Yog li ntawd kuv twb hais nqi phoj thib peb tas lawm ntev ntev los lawm na. Ces kuv ho mam rov qab los hais phoj thib plaub rau nej thiab peb sawv daws tsuas tham txog kom noj pab yus lub cev nkaus xwb, kuv cov me phooj ywg sawv daws na. Es kuv qhia li no rau nej sawv daws, yog li ntawd hnub no phoj plaub nqi 17 no ces cov nplooj soov zoo zoo pab tau rau neeg lub cev kom roj ntsha khiav zoo muaj zog na. Rau qhov hais tias cov nplooj soov no mas nws muaj ib co vitamin nyob rau hauv na. Yog hais tias yus qaug zog yus tsis muaj zog, yus qaug zog zis xwb nej noj cov soov no mus ces, thiab nej tsis muaj tshuaj na, cov nyob rau toj siab nej twb tsis muaj ib co tshuaj vitamin yuav los pab tau rau nej ces noj cov soov no cov nplooj ces nws muaj ib co vitamin nyob rau hauv, vitamin A, vitamin B, vitamin C, yog txhob khaub thuas vitamin A. Ces yog ib co kom pab tau rau yus tej roj ntsha zoo qhov muag pom kev. Ho vitamin B no ces yog ib yam pab tau rau yus tej leeg kom muaj zog thiab na. Ces yog li ntawd no ces kuv los tham li ntawd rau nej, cov nplooj soov zoo zoo pab rau yus lub cev kom yus roj ntsha khiav zoo vim nws muaj ib co vitamin nyob rau hauv ces nej noj cov soov no yuav pab kom nej muaj zog na. Nqi 18 tuaj ces zoo pab kom txhob hnoos hnoos na. Yog hais tias nej tau ua khaub thuas thaum twg ces nej pheej yog ib tug tib neeg hais tias yog qhov qub mob no los mas yom, zoo lawm tiam sis mas rov qab raug dua khaub thuas tuaj no ces hnoos ntev ntev, hnoos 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 ua ntwg, yus mas yus tej tawv plab mob tag tsis xav hnoos los pheej hnoos no na. Ces yog li ntawd cov soov no kuj pab tau rau yus kom yus txhob hnoos hnoos thiab. Yog thaum twg yus pom tau tias zoo nkaus li yuav khaub thuas hnoos no ces nrhiav cov soov no coj los rhaub nej haus thiab coj los hau nej noj haus cov kua ib yam li nej haus tshuaj yej haus this los yog kua zaub tsuag xwb, ces yuav pab tau rau nej kom nej txhob hnoos hnoos na. Ces kuv qhia li no rau nej. Nqi 19 tuaj no ces cov soov no na tsis hais tus liab tus ntsuab no na, tus ntsuab no mas nyob tom tej tog vaj tog tsev xwb os, tiam sis tus liab mas nej yuav xyuas seb leej twg cog tau mas yuav mus thov seb lawv puas kam ntoob rau nej mas nej thiaj cog laib. Yog nej cog tau ib zaug ces yeej tuaj tas mus li ntawd nej rov qab vaj tsis tau thiab na tus liab na yom. Yog li ntawd cov soov no nws twb zoo zoo pab tau rau cov tib neeg uas mob cancer thiab na, los yog mob malees rau nej lub cev na. Ces nej coj los haus noj thiab haus cov kua ib yam li nej haus dej los yog nej haus kua zaub na. Sawv ntxov tsaus ntuj yuav mus pab tau rau nej lub cev kom nej tus neeg uas xij pom tau tias nej mob cancer nws tseem nyob rau qhov nqi hais tias qis qis no los mas yom. Luag hais tias nqi ib nqi ob nqi peb mob mus txog qhov theem, mob mus txog theem uas siab npaum li cas lawm no na yom. Yog tseem yog ib ob xwb ces kav tsij noj thiab kav tsij rhaub haus kom pab tau rau nej na. Yog tias plaub thiab plaub rov saud lawm ces phem tshaj plaws lawm na. Es qhia li no rau nej na kuv cov me phooj ywg sawv daws. Nqi 19 ces nqi 20 na. Nqi 20 tuaj cov nplooj soov zoo zoo zom nrog rau cov kua uas txiv hmab txiv ntoo na. Ces yog tias nej xav hais tias nej noj tsis taus cov nplooj no li, nej noj no ces nej yog tus neeg nyiam nyiam haus kua txiv hmab txiv ntoo los yog nej nyiam nyiam noj txiv hmab txiv ntoo no ces muab cov txiv hmab txiv ntoo zom, muab chais tsuag tsuag tej dub daim ces nej muab cov nplooj soov no coj los tim kiag rau thiab ces nej muab zom kiag ua ke, rau dej rau thiab ces zom ua ke, es nej haus ib yam li nej haus tej kua txiv hmab txiv ntoo xwb na, ces sib xyaw rau hauv ces nws yuav mus pab tau rau nej lub cev na yom, mus pab tau rau nej lub cev kom uas nej lub cev ntawd ua hauj lwm zoo, thiab nej noj qab haus huv, kom nej tsis txhob raug khaub thuas, kom nej lub cev uas nim no lus Nplog ces nej cov hab kais kom xum npum los yog kom yus lub cev no noj qab haus huv, kom yus cov roj ntsha khiav zoo, kom yus thiaj li tsis muaj mob thiaj tsis raug khaub thuas li kuv nyuam qhuav tham tas los lawm. Yog thaum koj cov roj ntsha zoo ces khaub thuas los los tsis raug koj. Yog koj muab cov kua, muab cov nplooj soov no tim rau nej cov txiv hmab txiv ntoo zom haus tas li na yom, ces yus lub cev muaj zog no ces muaj khaub thuas los los tsis tshua raug yus no na. Kuv qhia li no rau nej sawv daws kom nej cim tseg rau nruab siab thiab khaws rau yus es ho kawm cia thiab soov xwb, nws twb tsis yog ib yam yuav ib iab los ib yam zoo li cas na. Kuv cov me phooj ywg, txiv hmab txiv ntoo ces tsis hais txiv duaj los yog txiv av poj los yog lwm yam txiv hmab txiv ntoo uas noj tau no xwb mas yom, ces nej zom nrog rau cov soov, nplooj soov no haus na. Kuv qhia li no rau nej sawv daws. Nqi 21 tuaj cov nplooj soov de xyaw, nej cov zaub xav lav na yom. Nyob rau teb chaws Los Tsuas kuv pheej hnov nej hu ua nyas xav lav no na yom. Ho peb ces peb tsis hu ua tias xav lav zaub qaub no xwb mas yom. Yog hais tias nej cog tau na, es thaum nej yuav ua ib co nyas xav lav noj los yog nej yuav ua ib co zaub xav lav noj no ces nej mus de cov nplooj soov no coj los xyaw rau nej cov zaub xav lav es nej ua noj ib yam li nej noj nyoos no na yom. Noj nyoos yuav zoo dua na, noj nyoos ces kom cov kuab tshuaj txhob tuag, thiab ces nej noj li ntawd tas li no ces cov soov no yuav mus pab tau rau nej lub cev, kom nej yog ib tug neeg qaug qaug zog tsis muaj zog, los yog nej yog ib tug neeg uas ua dab tsi los xyuv xyuv xib, twb yog tim yus cov ntshav tsis zoo xwb ne yom. Ces nej muab cov nplooj soov no los tim nrog rau nej cov zaub xav lav ntawd nej noj no ces nws yuav pab tau rau kom nej muaj zog tuaj, kom nej txhob qaug qaug zog no na. Es kuv qhia li no rau nej sawv daws, kuv cov me phooj ywg hmov tshua nej txhua txhua tus cim tseg rau nruab siab thiab na. Nqi 22 tuaj na cov me phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej nyob rau teb chaws toj siab los yog teb chaws chaw qis los kav liam, yus cog tsis tau zaub li na yom, tiam sis ua cas ho muaj cov niag soov no nyob qab vaj tsib taug, cov soov no mas nws niag soov qus xwb ne. Yog tias nej cog tau tus liab ces soov nyeg, ho nej cog tsis tau nej mus saib qab vaj tsib taug muaj no ces nco qab ntsoov na, thaum nej mus tua tau nas tau noog los yog cuab tau me nas me noog me yig tej me tsiaj no los es nej xav hais tias, cas niam tsis muaj ib qho me zaub xyaw li, es yuav ua cas ne, muab ua ib nyuag qhov kua los me nas me noog me me xwb, es kuj ho zoo nkaus li tsis tshua txaus noj, xav tau ib yam nyuag zaub dab tsi xyaw nej ho tsis muaj nyiaj mus yuav tom tej kiab tej khw los xyaw thiab no ces nco qab ntsoov hais tias de kiag tsob soov no na. De kiag cov soov no na yog muaj nej tej qab vaj tsib taug na, tiam sis yuav tsum yog mos mos thiab los, ho yog tsis mos los de nplooj los tau. Coj los xyaw nej tej me nqaij nas nqaij noog uas nej mus cuab tau ntawd noj na. Coj los xyaw ib yam li nej xyaw, nej de zaub xyaw xwb los mas, ces coj los noj ib yam li ntawd xwb os kuv cov me phooj ywg sawv daws. Ces nws yuav qab thiab nws ho yuav muaj cov kuab tshuaj nyob rau hauv thiab, ces yuav pab tau rau nej lub cev. Es qhov no yog ib qho uas kuv qhia rau nej hais tias yog kuv cog tsis tau zaub zoo nkaus kuv tus kheej. Kuv cog tsis tau zaub tab sis ntawm kuv tej niag qab vaj tsib taug ua cas ho muaj cov niag soov ntawd ntau ua luaj ne no na yom. Tshuaj ces twb nyob ntawm yus tej qab vaj tsib taug, zaub ces nyob ntawd xwb. Ces de tsob soov no los ua li kuv hais na, kuv cov me phooj ywg sawv daws na. Es kuv ua tsaug rau nej txhua txhua tus tuaj hnub no, tuaj kawm thiab tuaj pab mloog na kuv cov phooj ywg zoo. Kuv vam thiab cia siab hais tias Tswv Ntuj yuav pov hwm nej txhua txhua tus na. Ua li kuv hais, kuv los tham li plaub tsib nqis ces nws yuav siv sij hawm thiab kuv ho hais lus rau nej thiab, ces yuav siv sij hawm li uas 7 8 9 10 mus rau 11 12 nas this. Tiam sis mas nej mloog ib nqis xwb no ces yuav yog 1 nas this tawm, mloog nyob rau tom kuv tus Facebook na. Kuv cov me phooj ywg sawv daws, kuv ua tsaug ntau ntau, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau nej txoj kev txhawb nqa kuv. Es kuv vam thiab cia siab tias leej twg muaj mob muaj nkeeg lawm los thov kom Tswv Ntuj pov hwm nej thiab, vim tej kuab tshuaj no yog Tswv Ntuj tsim, thiab tej nroj tsuag no yog Tswv Ntuj tsim rau lub ntiaj teb. Peb los yog Tswv Ntuj tshuab txoj pa muab txoj sia rau peb, muab cev nqaij daim tawv rau peb, peb thiaj los ua neeg nyob ntiaj teb. Ces yog li ntawd no ces tuaj kuab tshuaj no Tswv Ntuj muab los thiaj muaj thiab no, es nej txhob cem hais tias niam xib hwb ntawd cas lam tau los hais ntau ntau yam. Qhov no yog ib qho tseem ceeb, vam thiab cia siab tias nej sim yuav pab nej na. Es kuv ua tsaug rau nej txhua txhua tus tuaj mloog hnub no, peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws. Kuv yog niam xib hwb Nom Vaj Thoj.